Пахча ҫимӗҫ, улма-ҫырла, аш-какай, пыл тата ытти те. Ҫак тулӑх ҫимӗҫе Шупашкарта пурӑнакансем ятарлӑ пасарсенче туянма пултараҫҫӗ. Вӗсенче кӗр парнисене чӑнах та йӳнӗрех-и? Ҫак ыйтӑва пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Кунта ял хуҫалӑх продукцийӗ туса илекенсем тӗрлӗ районтан пуҫтарӑннӑ. Ҫавӑн пекех Чӑваш потребсоюз тытӑмне кӗрекен предприятисем хастар. Кашниех хӑйӗн паха ҫимӗҫне сӗнет. Николай Пирожков пиллӗкмӗш ӑрури хурт-хӑмӑр ӑсти. Вӑл Патӑрьел районӗнчи Турхантан мӑнукӗпе килсе ҫитнӗ. Унӑн икӗ утарта 290 вӗлле. Пыл туса илесси манӑн пурнӑҫ, тет Николай Петрович. Ҫӗнӗлӗхсене алла илсех пырать. Монофлерный пылсем чи малтан пысӑк пасекӑма ҫӑкалӑхра вырнаҫнӑ. Ҫӑкалӑхра вырнаҫнӑ та унта эпир таса ҫӑка пылӗ илтӗмӗр. Унтан ман платформӑсем тиерӗмӗр те вӗлле хурчӗсене Ульяновски облаҫне илсе карӑмӑр, Хуратул ҫине илсе карӑмӑр, Фатсели хирне илсе карӑмӑр, Фельдямӑш ҫине илсе карӑмӑр. Тӑватӑ тӗрлӗ монофлерный мед илме пултартӑмӑр кӑҫал. Чӑваш пылӗпе Николай Петрович 2016 ҫулта Мускавра иртнӗ утарҫӑсен пӗтӗм тӗнчери конференци конкурсне хутшӑннӑ, пӗрремӗш вырӑна тивӗҫнӗ. Патӑрьел тӑрӑхӗнче туса илнӗ пыл тӗрлӗ хулана кӑна мар, чикӗ леш енне те ӑсаннӑ. Пирӗн пыла Мускав ҫыннисем илчӗҫ те Дубая илсе карӗҫ. 340 кило Дубайра та сутӑннӑ чӑваш пылӗ Турхан вӑрманӗнче илнӗ пыл. Ку, конечно, пысӑк ҫӗнтерӳ чӑваш пылӗшӗн. Илекенсем пур киле пырса питӗ нумай илеҫҫӗ. Ну, халь пан Шупашкара тата килтӗмӗр ятарласа. Конечно, илеҫҫӗ. Куславкка районӗнчи Василий Семенов фермер хулара пурӑнакансене кашни ҫулах купӑстапа, тӑварланӑ хӑярпа тивӗҫтерет. Унсӑр пуҫне хуҫалӑхра ҫӗнӗ продукци туса илме пуҫланӑ. Эпир сыр тума пуҫланӑ. Халлуми ятлӑ. Питӗ тутлӑ сыр, ӑна ӑшалама пулать. Ӑна гриль ҫинче пӗҫерме пулать. Ку пирӗн ҫӗнӗ направлени, ҫапла пирӗн пата сыр пулман. Халь килӗшсе карӗ. Ҫӗрулми, кишӗр, сухан тата ытти пахча ҫимӗҫ патӗнче халӑх уйрӑмах йышлӑ пулчӗ. Ку продукцие республикӑри апат-ҫимӗҫ фончӗ турттарса килнӗ. Туянакансене хаксем йӳнӗ пулни илӗртет. Ҫӗрулмисем, суханӗсем, кишӗрӗсем питӗ йӳнӗ. 20 тенкӗпе халь пӗр магазинта та сутмаҫҫӗ. Кунта илме пулать. Эп кунта пыл пӑхма килтӗм. Ачасене валли, хама валли сотыпе сутаҫҫӗ. Ҫавна илес терӗм. Пыл уссине питӗ лайӑх пӗлеп. Пылне туянтӑм, хакӗ пысӑк мар, ҫавӑн пекех хаклӑ пулать терӗҫ. Поллитровый банка 2000 терӗҫ. Полтора пӗчӗк банкӑсем 250. Хакӗ пире, мӗнле калас, устраивать тӑвать. Йӳнӗрех кунта апат-ҫимӗҫсем, аха. Халӑхшӑн тӑрӑшатӑр Шупашкар ҫыннисемшӗн питӗ лайӑх. Ҫавӑн пекех тӗрлӗ йывӑҫ, улма-ҫырла хунавӗсем сутакансем те пур. Ял хуҫалӑх ярмӑрккисем тӗп хулара авӑн уйӑхӗн пиллӗкмӗшчен ӗҫлӗҫ. Вӗсене виҫӗ лаптӑкра йӗркелеҫҫӗ: Шупашкар, Ҫурҫӗр тата Николаевски комплекссенче. Ҫӗр ӗҫченӗсене суту-илӳ вырӑнсемпе тӳлевсӗр тивӗҫтереҫҫӗ. Хула администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ярмӑрккӑн пӗрремӗш кунӗнчех тӑватӑ ытла тонна пахча ҫимӗҫ 45 500 тенкӗлӗх сутнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Святослав Петров.